Ampeu, imlo kuchou pu pesü ino oshikimthe ani. Alhouqo zülo ino oshekhe shipili ani. Iqhemo keu kikimiye eno pükhu külughenguno, niye okimthe chine ki küdau jupüzü, itsa iqhino oje shekhe cheni. Nono otsa eno oje pesü, kütau kümtsü nguno aki kheu shi, iki khe keu ghenguno ke. Ino okuke tsalalo, nono ikhoshile tsüke. Okumto pesü ingulo kumtopu shitsüke alo she. Akimthe, akimthe, akimthe. Aje kipi akushilo, akikheu agigiu pesü patsulu paghaene. Akiniu no shikimthe keu pesü program committee qo tsüni shiani. Akimchi hoho hipau lo, ningu kheje hi aküpüghü lo aje sütsikeno, amlo ke qishi ikhiluve ani. Isina tsala laghi khije hino, ni World Sunday School Day ikhilu akeu lo, Ampeu Alhou kimthe chine kilo chesi logholuva akeno, Ampeu Alhou jelono, nongu kümtsü ikhilu eno sasülu ani. Isina tsala laghi, ni Model Colony sa itimi qono, alo kepushi, Ampeu Alhou she eno mlaluve keu lo, Ampeu Alhou mlo kiqipu shiluva ke ipi aküpülü shiani. Ampeu Alhou peleno ghi Sunday School teachers qo eno itimi qo nongu kümtsü alau shi kümgha tsa peni. Aküpüghü ye pieces keu shimo veni, ikemu aküpüghü lo ilo veni, ike aküpüghü lo ake toi, Inoli Khetoli Achumi CEM member peleno ghi igheno hukuthu kighini shivesü penike okusani. Akighini shiveni. Pulhapujulo nikpuni kime chekeu Nimpeu Jisü. Akisheu tsani, agigiho tsani. Nono nipelano viaghil pepu ishi, ochini kikimthe kile loghil pekeu shikimthe. Aya khana Sunday school tsala hipau ikhila keu lo, ni kukuhou ghi aküpüghü sheno omla nike kutoluvai. Ampeu, oshepe shini shiakemi, alakhipe ithani shiakemi, eno tinguna lau aküpüghü lo khije hina anikeno, kümtsü pelo angwa ghalana pe thalpelo, ni küpüghü hukuthu lono kishekha kutolo, nono ongwa gha khitsü, eno kikimiye khitsü, küküma khitsü penike ovlo khinju ghi, Apu, Anu, Aghungu Kimtheu jelono inikhuani. Amen. Hukuthu le alekikhi akhe 324, Jisü no itimiqo kimiye, laphelo ani kümtsü puthughono, khore pelono ghi sapesü penike shikimthe ani. Jisü no itimiqo palaghi ghilo phikhu, niye itimiqo kimiye cheni. Iuno sünepe yeghi kivilo huni, yeghi lo itimi no kimiye. Jisü no itimi kimiye, yeghi lo itimiqo, kütsükuhu kimiyemi, azülo amekusho, yeghi lo itimi Jisü no kimiye. Jisü ye Alhou lo, okeu ikuchou, kughengu pa itimi kimiye cheni. Pa kiqheu xakulu, pano osüsholuni, kughengu pa ye itimi kimiye. Jisü no itimi kimiye. kipthe hiye beginners and primary class, middle colony, qo lau no choreography shiluve penike ado pesü tsüani. Ithe ye aghinimi ashiesqo pele naghi kükümla, akümla gho pektsülve penge khünju ani. Eno tipau shela shighi aküpüghü lo aketoi akümla gho kighini ili kümghali sema akeu itimi pele naghi pethalve penge shikimtheni. Shukuphe kümlagho ishi pisivetsüni. Yeghi kulu khulukeu jelono Alhou mlani High School Colony. NPSC sini akeu ghenguno akighini la juani. Christmas donation, Mrs. and Mr. Tokhe Achumi, Jorapukhri. Akithiu Viti Awomi jelono ashekhau kümlagho sütsani. Külakupu shilukeu ampetsüni Tolupeke Ampeu Alhou shikimthi ani. Eno ighini keu mpeloghi keu mushil samono külakupu tsala Tolupeni ke akighini la juani. Mr. Kikavi eno Dr. Tinatuli Chopi. Prayer request for my second-hand car showroom, D Vinokasu Model Colony. Alhou pelo 2024 mpelo, ikibo susho tsüpeni ke akighini la juani, D Vinokasu Model Colony. 25th wedding anniversary shikimthi kümlagho, High School. Christmas donation Atolivi Aye Model Colony. Ninga Kilika J Aye ampe lakhi tolu akeu ghenguno shikimthi kümlagho Alhou mlani. Shikiphe kümlagho gholono hipaqhi khunoqono apuntsala ikhiluani kena ikhiluni kuchani kena shikimthi ghutulakhi no la puthogho tsüpeni ke khunjuani. November khila apuntsala to akeu eno ikhiluni kuto akimi. Tingna lo itaghi wedding anniversary to akimi qo shikimthi ghutulakhi no la puthogho tsülo. Eno, akümla lono promotion ithulu kemi, hipado lono promotion ithulu kemi, lakhi puthogho tsüpeni ke khunjuani. Alhou no kümgha tsüpeni. Tingna lau, hipado lono private and government sector laghi akümla ithulu puna akimi ghutulakhi no la puthogho tsülo. Ishi Alhou tsa lakhi phisü no nongu kümgha tsüni shiani. Aki kihi akedo 6, ajo 24 lono 26. Ampeu no nongu kümgha tsü no nongu tucho peniu. Ampeu ki küvü nongu shou apeni eno nongu lo küpü khi peniu. Ampeu no pagi pe khepe nongu shou jupukulu no aloi no keu nongu tsüpeniu. Alhou tsa pa pesünighi nongu kümgha tsüani. Kükümgha kivi nongu lo ithulu eno nongu no mchelo aketoi, ighini kimpeghi thiu toi kümgha tsüpeni ke atsa hipa pesünighi kümgha tsüani, ningu kümtsü ani timini ina akighini shiveni. Alhou she, Alhou she, akimithe, akimithe kha keu lo Ampeu oshikimthe ani. Ajukuvü no chitoi akeu. Tho kümtsü oke, nono ni küxü lo kümgha tsüke, shikimthi keu pesünighi otsani. Ajaji kivi pesünighi, ajukuvü pesünighi otsani. Otsani pike kükümgha kivi kümtsü kihi lo pike, Ampeu, nono ni küxü lo kümgha tsükeu kihi kena kihi khamlai, hesa kena hesa khamlai. Akha kivi pesüno kümgha tsükeu gholono itaghi Ampeu Alhou. Apuntsala to lo akeu lo, hipa khile khilo akeu lo. Shikimthi keu pesüno otsani, Ampeu nono susho tsüpeni ma pi ovle khinjulo ani. Hi Ampeu Alhou, nono küpü kha akeu, nono kimi akeu, ikhilo akeu michipu lakhi ke. Tingna lo itaghi Ampeu Alhou, akümla lo nono promotion kivi pesüno kümgha tsükeu gholono itaghi service kivi pesüno kümgha tsü. Tingna lo itaghi Ampeu Alhou, akimi anipu shi lono, külakupu shi lo keu mpethi pa hu tolu peke, akhi tolu peke. Atsüla hipa kümgha tsüno shikimthi keu pesüno, otsüla kepu tuxudo kivi pesüno kümgha tsüni ma pi ovle khinjulo ani. Ampeu Alhou, tingna lo, pütü no tuxo kimiji khipüzüno ghi itaghi, shukuphe shi ghi akighini la ju akeu lo, nono itheni, Ampeu, wedding anniversary to lo akeu lo, apuntsala to lo akeu lo, o lidi kishi lo kükümgha, o sükusho kivi pesüno kümgha tsüpeni ke ghenguno, ovlo akighini la ju akeu nono itheni kehu. Ampeu Alhou, akighini kimiji kümtsü, nono ikhil tsüno kümgha tsüni ma pi ovle khinjulo ani. Timi kümtsü pütüta shela, pütüta küxü khemlono akümla gho pesüno o saghi püzü omlani. Ampeu, nono ikhiltsü lo nye. No ye aka kini khije keno thi hesa chumu kemu amlo lono ipeghi püzü mla keu thipa nono ikhilcheni ke Ampeu. Tighenguno, timi khije hino, pütütsa küpülü khemlo nono kümgha tsükeu pesü no ghi saghi püzü omla va keno kümgha tsüpeni. Ampeu akümlo pethani kimi ghi, alo kütsü shi püzü no ghi, he Alhou ke pi püzü no ghi msa ighi khi, petha lono ojukuvü shilpi kepishi kümgha tsünima pi ovlo khinju ani. Akighini kimi khije pesü no ghi, ovlo khinju va keno, aho kütsüngla ki kivi tui nono ikhiltsü no kümgha tsünima pi, Jisü jala no inkhul vani. Amen. Alhou she. Ningu ithe aloki vishi itimi choir qo launo akimchi le chiluveni ado pesü tsüani. Ithe ye amqo Bible kiphi, Junior and Intermediate Class, Mount View Colony, ado pesü tsüani. John 15 ajo 4 lono 13, igholo kimipe achelo, eno ino nongu lo kimipe anani, aloko lakhi no atsa ibo lo kimipe mokhe tsakhuluye, palekhi pa kutoshi akhati pithimla ketoi, nongu ye igholo kimipe mokhe tsakhuluye ti pithimlai, niye atsa ibo ke, eno nongu ye alokako ke, khunono igholo ani, eno ino khunogho lo ani keno, tipau nono akhati shishe phithi chini, kughengu isü mokelo ye nongu khimu shimlai. Khunono igholo kimipe moni keno, aloka lakhi toi pa ikhi pive chini, eno thizümu ve chini, aloka tipoko ikhu kumkono amilo vesüve no pitive chini. Nongu no igholo kimipe aye, eno itsa no nongu lo lo aye, nongu no kiu pulo keno khulo, tipau no ighono shitsü nani, nongu no akhati kutomo phithi keu no ipu juku pu shitsü lo achini, eno tishi keu no nongu ye ino kütsülüve kimi shi nani, apu no ikimi ke keu no nongu kime chini, ikeu kikimelo kimipe achelo, ino ipu no azü tsükeu papelo püzü pa kikimelo kimipe acheke toi, ino azü tsükeu nongu no papelo ye, nongu ye iu kikimelo kimipe anani. Ino nongu vilo hipauko pa keu ye, ilo kivi nongu lo lo apeni ye ke, eno nongu lo kivi shikupulu peni ye ke. Ino aza ye tsa keu ye heke, ino nongu kime keu toi nongu lakhi no lakhi kimekile lo. Timi lakhi no pau shumpa meghengu no akhatsü vekeu no kikime akhatsü khai. Ephesian mi akeu do 6 ajo 1 lono 4. Atianiko, nongu puaza ghululo, oghenguno hino Ampeu timiqo kumlapu sajeke, kughengu tishikeu no achipike, opuaza sümsalo, hiye aza tsükeu gholo kükümgha sükha tsükeu atughiu ke, tishamu no noye akivishi apenike, eno ayeghi lo axushu penike, apuaza noko, nongu tiani uno shikighide tsükevilo, ikemu Kristo mino khopechekeu eno kutuchekeu olono panongu saptulo. Leshele akikihi axuno 27 ajo 3. Atiani ye Ampeu lono ighikeu meghe kivike, panongu ye kükümgha choke. Mathi akeu do 5 ajo 8 lono 10. Akükümsü mithenithe kemi kümghai, kughengu panongu ye alogho ithulu nani, timi dolo alo shitsükemi kümghai, kughengu panongu ye alogho nguliko ipi punani. Achipiu mi kucho shikeu ghenguno kutsami no ghumekemi kümghai, kughengu kümgha ye tipe ye panongu ke. Luke akeu do 14 ajo 11. Kughengu khuno palikhi pa pesü kije shicheni keno axokigheu shive penani, eno khuno alikhi apesü chinineni keno kije shive tsünani. Mathi akeu do 5 ajo 16. Titoi timi zülo nongu küvü yevukai masai. Tishamu no panongu no nongu kümla kivi ithulu no nongu papu kümgha lo akeu akshe tsünani. Amen. Akhe lono shikimthi keu pesü, isna tsala laghi khije akpagha la sütsikena, ighono angwagha lono juki vishi akpagha ikhilve keu lo kümtsü kümgha keu shilva kepi aküpülü shiani. Akhoto shi ita lakhi shikimthi keu tsüni shiakeu ye beautification committee qo shikimthi shiani. Alokuthu lo nongu no nongu do ajeu peive no, jukivi tuna tunu mla pesü, Ampeu Alhou jukuvü shisa chekeu lo, isna tsala ghi nongu no keu to jukivi shi mla va tsakena, Ampeu Alhou pele no ghi alokuthu lo nongu ju pamlo qhi qhi peni. Tipau gholo no itaghi toshe kulaghi pesü, akheu itimi eno Sunday school teachers qo kümtsü tsüni shiani. Ighono aghile kuchoe, nongu no alo kepu shi nipu ningu noqo khope eno sape pututsike, Ampeu Alhou pele no ghi nongu sakiphe lo sape pivila peni, kümgha keu shilu peni. Itehi ningu ye, ningu no khelo, pulo eno khelo aketoi, Alhou tsa chilvenike, Alhou qeu, ino hukato sümi akheu, ado pesü tsani, eno itaghi akpughi lo aketoi, kükümgha kighini ghi ogholo no peithalu vesü penike oshikimthi ani. Itimiqo kümtsü lo World Sunday School Day petha aki vipesü no nongu kümgha tsüani. Isna Ampeu Alhou no ado kivipo pesü iu shiske paje pesü no aki qhiva lo qhisulu paghi ani. Gholo no itimi phalo nisa kheliu ili kümghali sema ligholo mla kha kimi kihimpemiqo shikamiqo eno itimi kümtsü lo iu aki kihu aki qhiu pesü ani. Ado kivipo pesü ikümgha tsüno ishi kümtolo ghi nongu lau Alhou tsa hipaqo pesü kütüghü tsükeghulo kilo apaza noqo atiya noqo kümtsü no kükümgha ighilu pekepu shighi ado hipau iu shi tsükeghono ino shikimthi ani. Ningu atughushi akighini pesü ni tiya noqo shou bevesü paghini shiani. Atiya noqo khije hi ighi ani keno, utla ki nongu ala shi puthugho süpeni shiani, nongu jujuni shiani, da utla ki. Atiya noqo ighi akemi, akho ngo akemi, kungu ngo akemi kümtsü, nongu ala utla ki shi puthugho tsü. Apaza noqo no lo kivi shau kuku kichepesü ishi pano tsala shakeu lo pano kümgha tsüni. Shikimthi khavetsü, Ampeu Alhou no nongu kümgha tsüpeni. Alhou tsa lakhi pesü ishi, ni tiya noqo kümgha tsüno, koto shighile hi, apaza noqo khije hi ighi ani keno, ino nongu qhinju akeu ye. O kükümgha, nono kijemi kushimla khilongu agha ye, nono sakphela khilongu agha ye, ashaghungu lo timi sapheghi agha ye, Ampeu Alhou no ashaghungu kükümgha pesü itehi, o kümgha tsüno tipau lakhi lo iqa agha ye, mishika lo kijemi kushimi shi agha ye, o kükümgha tipaqo pesü. Ampeu nono ni kümgha tsükeu toi, nono ni khakhe tsükeu toi, nono ajo kivipo pesü ishi, ni tsükeu toi. Kükümgha hipaqo pesü, tiqhelimi hipaqo shou pukutsü lo, ipi, ningu tishi ni tiya noqo ghono, akighini shikeu shini. Ampeu pukhulo, eno akivi mlalo. No yeghi lo küghüna no, pukhu kulu sasü shopau shilo. Ampeu lau ojukuvü alo, eno pano omlo lo pulo, omlo no pulo akeu pesü otsünani. Ampeu lau olaghi kulhokhi tsülo, pa shou pukhulo, eno pano mla tsünani. Atsa hipau pesü ni tiya noqo kümgha tsüani. Panongu no, panongu kimiji, panongu jukucho, panongu no kümsa akeu, kimiji akeu, tipaqo kümtsü pesü, Alhou lo kulhokhi pesü khivetsü kela, Alhou lo kujo süpe khivetsü kela, Ampeu Alhou no tipaqo kümtsü shikuputsa no kümgha keu shisüpeni. Shikimithi ati aloqo no chi qaveni, apaza, ningu ighi akimqo no ningu alaghi tla ke Alhou sükümsa shighi pu thosüpe keno qhinju ani. Ningu aqo shighi akighini pesü, ni tianloqo sho pesü ni ighono sala kikini amen shini. Ajuküvü no chitoi chekeu ni pa Alhou. Ayeghi khana. Ishi atsala hipau ye, tagha khani kiphi, kilo itimiqo tsala shitsüpüzü. Panongu ghenguno, o shikimithi akeu, o giho akeu tsala. Hipau pesü ni khülo kübatsana. Isheni, Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar. Asü tsügholo küxümi küpülümi. Ado kivi hipau pesü kophetsana. Aloki vishin pülaneghi. Küpülümi qono kupo shachekeu. Akukuhou ki hile hi Jisü iloghol püzüna. Aküpülü lakhi lono. O sasü kupo shilpeke puthuqhüdo kivetsü keghono shikimithi ani. Ati anlu hipaqo ye Ampeu lono ighikeu akighiche ghoche lakhi ke. Akiveu nguno akiveu ghoche lakhi ke. Hallelujah. Ati anlu hichiche hipesü no Ampeu no ningu küxü lo ningu kibo lo ningu kukuhou lo kümgha tsüke. Shisheno shikimithi kepesü otsa ani. Isüna nimlo kighi shighi, ni kighi ni kükümgha ipa pesü ni tianoqo shopu kütsü ani. Axupushoi ni khupetsü ani. Ashaji kivi ni khupetsü ani. Panongu lolo, Alhou sükümsa tipau lhophetsü lo. Iti küxü lono, Alhou sasü, shopau kiviu shiluve pelo. Iti küxü lono, aki khi küxü, ami kucho küxü, xulu kipu shighi nono, o ghungu kimithe pesü panongu, saphetsü peni keghono no, o khinju ani. Hallelujah. Ighine keu lo, niu jukucho, ni tianlu hipaqo ke. Ashila ghungu lo yepeni kimi sapheni kimi qo ke. Ampeu tighenguno. O kükümgha, akighi tialo kütsü, angwagha jaji kivi, Ampeu no ni tianlu qo shopu kütsü na. Ulala khila ye, panongu vecheo no, o juküvü kümla, kije pe phelu kipu shighi nono, ni ti anlu hipaqo kümgha tsüpeni keghenguno, biu no o khinju ani. Alhou she, küpülümi hichiche hino, nimlo kilo no ipeghi püzü. Ampeu, kükümgha tsa keu pesü, ni kichi lono, aküpülü vecheo no shuphe va tsa, ini beva tsa akeno. Ampeu Alhou no, küpülümi hipaqo kighini khilsü na, ni ti anlu qo sho kümgha tsü na, ajo ajo kivi pesü panongu kütsü khokho tsü, axupushi ashaji kivi pesü panongu kütsü khokho tsü peni kehu. Panongu küxü pesü obo khulo kukuchu pe khevetsü ghi, ni Ampeu Jisü pelo kümgha tsü peni kini khuani. Amen. She. Ishi World Sunday School Day shiakeu lo. Nini ye World Sunday School Day hipaqo kishipu huthuve, khuno huthupetsü, kumpelo no huthu, ni tipaqo keu pesü pini kutomo. Ishi NBCC vecheo no, akimiji pesü tsüna, akukuhou kümtsü lono akimiji hipau lo jupkhu püzü. Shikumdo kile akeu tsala shiani, ike tiye keu nomo, kimiyemsa no ye, empowered to transform. Ike ti, sütsala ye, kitila kusha shive masa kipu shive ani. Ike atsa ti hi akimiji le iphe pa tsa keu, aki kile süghi peni ke aküka kütsü. Hihi ye WSBK, SBAK Ntomon, eno SABAK ishi department hipaqo lono ishi akümsü kithi jupüzü atsa hipau kuluphe pu, kümtsü akimiji hipau lo atsa, Alhou tsa pesü pini keu shighi panongu no, küpütsa lukeu vecheo, atsa to hipau pesü isna, ikümgha pa tsa ani. Aki kili süghi peni ke aküka kütsü. Empower to transform. Ighono akimiji hipau ye alokütsü shipüzü kithi phelu kepi ni shi kümsülu ani. Ipu hiye Alhou pulo kepi kümsülu ani. Kighenguno kumo püzü Hile hi ningu no ithi ani ke noghi nighi. Te hile kutomo no kije mkishimi shipu akümla lono akulo khive kimi ghi aghi nani, eno ani. Retirement shipu ajaje kije alakha kije lo ngo püzü, ashila aghungu lo sakphemi ayepemi shipüzü, ajaje kivi shipüzü, Nagami ghenguno mlaghi igheno akulo khive kimi ani. Eno itehi mla kimi ani. Ajaje kivi lakhi lo ngo püzü. Te khitele shighi Nagami saphe akimi ni kukuho bocholo ghi ani. Kemu ningu pulane lakhi ishi kümsü jupeni shi akeu ye, ghulo lakhi lo ye, niküjo ghi ishi itimiqo toi, iti tungu shipüzü ithughu pa ani kecho. Ishi vena ni pikeu, ni kijemi shi nani, ni Nagami saphe nani pikeu, ningu keu nomu tipau kümsü mono amthai. Ikemu no ye ishi ye, alakhi tipau lo ngo püzü, ajaje kivi qelo no akulo khive püzü ani, eno ajaje kivi tipaqo khapüsü, aqo saphe akimi shi ani, kijemi khushumi shi ani, kami kinimi shi ani. Ishi tipaqo kümsü loghi, Alhou tsa hipaqo lo shi jupukhono, tiqhelimi iqi phema sakeu, tiqhelimi shukumto ma sakeu, tiqhelimi kümgha tsa ma sakeu, tiqhelimi laghi kiche tsa ma sakeu, ningu kümtsü lo kümsü püsa kene hiye ne. Akika pesü panongu sünü, akikili sighil pe ma sakeu, ighono alo kümsü kije shi ma sakeu ningu no ishi kümsü lo ani. Ahole akedo 22 ajo 6 lo ishi pisüni shi ani. Achipiu laghi lono. Cho, achipiu laghi lono ati aluni qophe puthulo. Paye kichimi shive namu tipau lono tsüghüsü uve monani. Alhou tsana, ningu apaza sakiphemi lo ghitha keu tsa hipau. Ighono nya, ningu pelo isüna tsa hipau, koto shighi kümsü lono Alhou tsa hipau lo jupkhupeni shi ani. Achipiu laghi la pangi cho. Achipiu kumo laghi kümza kumo ani. Tiqheli shipsa vekipu kümza kumo ani. Tiqhelimi saküghüzü vekipu kümza kumo ani. Tiqhelimi kütsa vekipu laghi kümza kumo ani. Eno axine aküzü ghauno tipaqo pe ithani kecho. Pükapütsa no kishipüzü apaza lau no ati anu hipaqo sükha süsü veni keno. Axine laghi phuve peni keno. Axine laghi kitime pe khave peni keno. Tino tüghami pau akimiji ighono kije shighi ningu apaza sasü küpüghü ani. Itehi ighono ningu no sasü küpüghü akeu ye sunflower. Akibo lo hipaqo, ati anu lo hipaqo lo kitime luvekeu, amlo ghimepu ashekau, ungno hingno ashekau kaha keu cho taghi cho. Kutomo akeu gholo. Hi ighono itehi ningu at present, ningu no ighono issue ighono kije sasü küpüghü akeu ye, küsüghü hipau no tiqhelimi shipsa akeu, mla leshighi ithulu püzü, itehi iti tunguqo, teenage qo, hipaqo kutomo müsü sasü o akeu ithulu ani. Ni kukuho bocholo ghi, akibo hamishe müzüla hipaqo sasü, tukhono kümza kumo küpüghü aghi nani kecho. Tügha Saitan no kishipüzü, ningu tianu hipaqo, ningu lono puto süvetsano, tiqhelimi kütsaveni keno. Axine kakha shipeni ki ghenguno pano hipaqo püghü aqo chupüzü tiqhelimi khe keu lono ningu ye. Cho, ningu ye achipiu laghi kiche pesü tiqhelimi qopüthuma sakeu, sapüthuma sakeu, hiye ningu lo kümsü kecho. Kütami piche kipu kaha, apaza lo kümsü, ighono akhoto shighi kümsü lo ani. Empower. Akika kütsü ipi akeu, alaghi kümza kumo lo vethalu nani kemu, atsa thi hipaqo alolo khipüzü, isüna Alhou tsa eni peni shi ani. Kimemtsau no hipaqo pesü no lakhi kini shi pivi pu tipaqo lono ti sütsau no, sütsau ye ti kila hephoma sa kepu shighi ipeghi ve angecho. Kümsü jukela kimemtsa no self esteem, confidence. Hipaqo toikeu la. Kitila sütsau ye ti hephoma sakipu shivani. Self esteem, confidence. Ilki shou pukhükbe alukeu. Enye shilunani. Epikeu tutoikeu. Low self esteem. Hipaqo atsa, hipaqo anitaghi. Esteem wu opposite ye, self esteem wu opposite ye, low self esteem. Iki tiye keu nomu, ighono ighi khishighi. Timi gholo ipemla, atsa le pimla, kujokhi, nye shimlai, nye tomlai, nye kujoke, nye ighike. Stage lo ikuva ba nye ikhonye thuve chinike, imlo kukushuve chinike ba yu ipuqo ye low self esteem, self confidence kahakeu. Hi toikeu lono aqo hogholo ipeghi mla veni. Hi toikeu lono akphe ake laghilo timi phamla veni. Ashaun laghilo timi gholo ipeghi mla veni. Timi thiu shi veni. Ikehu atsa hipaqo ye ghono akhoto shighi shi ningu kümsül peni shani. Ipu hipaqo ningu akhoto shighi apaza bemakho ye ati anuli lolo. Ati anuli lolo. Ati anuli kükümsü lo. Pano mlolo. Pano khwaji lo. Confidence, self esteem hipaqo develop shi tsü masa keu, shikumto tsü masa keu, ighono akhoto shi pulani, ighono akhoto shi pulani. Ningu kichimi ni ghasüghi, nti anuli pütsa sa masa keu pulani. Ningu kutomo no ijile ne ikighi ke, ipu ke inga ke, ine kikeu ghola na sa phemi ghothono, ipi kümsa ingimu ighini keu lo ye, ningu no alo kütsü shighi, ni tianu lo hipaqo khwaji lo, atsa kivi, ale kivi, akükümsü kivi, hipaqo shepshi sumo ke thakhila ye, eno hipaqo lono sa phemo ke thakhila ye, adaghulo ki ighina ne. Qa kepu doghulo ki ighina ne, amlo ime kepu do ighina ne, kümsü chile kepu do ighina ne kemo, ide chile si ighima kecho. Yo ite hina. Anni sha kilana. Shilu kepu sha kilana. Ado kivi sha kilana. Kishi ni tianu ni küxülo invest sisi masa kina. Ningu ye po, ighono alo kümsü shilu masa keu ithulu ani. Tighono lihi, alo tsaghi mütsümishei shighi pizza keu ye, achipiu laghi lono, ati anuli qope puthulo. Tishi aye pano kichimi shipe kithau ye pa ye tipau lono tsüghü süsü umo venani. Umo nani. Keu akivi tsükhuluva akena. Keu no hiye achipi hiye kuchou hiye ami kuchou hiye alhopulou. Hiye ipu izana alaghi kuchou kepi ishikava akena. Pano lolo mütsümishei shighi tipaqo hu ngova akihu. Kichileu ighi kela. Akhine kümla pano kizla ighi kela. Panongu ye tipaqo lono pojolu venani. Ipu achipiu lo pu thonani. Pu tishi, kuchou ithighi xükemi na, timi sakphemi, timi kuchomi, kijemkushimi, na kümsa keu ashaghun lagla, aqaho, saphekemi shighi ipeghi lunani. Hile hi ti hi timi kutomo ani kewe, ni ishi na bishi pike panongu juani. Hile hi ayepemi, sakphemi, doctor mi, engineer mi, pilot, kuala kuala, timi no shini shichekeu, phuikomi, scientist, ishi pancho. Mijekla kümlala, ayepeni kimi, aghungu kümlala, sapheni kimi, hile hi kutomo ni bishi pike ithulu ani kene. Alhou no pulosüpa keu thipe kümsü akimiji aghi pulosüpa nepike, ni tianu hipaqo Alhou lono ighi keu, ishi le panongu no Bible, phisa kilo no mütsümishei shivai. Ati anuli ye Alhou lono ighi keu, ghoche kivi lakhi. Ghoche kivi hinguno akivi ayeghi lo kütau khium kaha kecho. Alhou no aghoche kivi papesü ati anuli shipüzü ni kümgha pa sa ngene. Keu ningu ye, ighono alo kütsü shipüzü ni tianu hipaqo, kigho lono panongu empower shima sa kea. Panongu shikumto masa kea, panongu ikhima sa kea. Timi kughulo bhema sa kea. Tino apazo bema khokine. Kemu ningu kutomo no, ipu ke inga ke, igho ke, ina sakina, ina hekhina, ina bukhina, ina tsina, ina jamana mo. Khono ku pilunun kya bi, kümsü jegha ye. Tiye Alhou zülo kümsü pini keu, kükümsü, eno tiye akhine. Alhou no shipeni shi akeu ye, atianuli pesü nijo kümgha pa tsü akeu ye, nikujo küxü pu tsü akeu ye, atianuli peko ami kucho laghi lono, Alhou pulo laghi lono, qophe saphe, chikamjo püthüpüzü, timi kughulo phenikeu, Alhou jukuvu küxü, xülpeni keu, tino Alhou kimiji kecho. Kihu, ningu apaza lakhi lo ngo akimqo. Noye keu gholau no atianuli saphe ani kea, tuchomjo püthü ani kea. Atsa le kivi pesü atianuli lakhi jitsülo ani kemo kea. Xü pesü atianuli piyelo ani kemo kea. Atianuli qo khülo hipau qo no impact kije ngo vecheni ne. Potential ane, shilkepu, Alhou no akika ngo aghi tipau pesü, aghoche tipau pesü, ningu kümtsü küxü lo shepchipa tsü ani kecho bu, ayeghi polo küxü pu pa ani kecho ke, tipau nono, chikamjo püthüpüzü, atianuli qo pulo no tipau, ghola no xü ipeghi pe masa keu tino, ningu bema kho kecho. Ke no ye niye, kishi nikujo atianuli saphe sü ghi ani, eno saphe one kuto ani kea. Itimi aphi kepu juknatha kepu kumo kene, pipsa kepu kumo kene, iküxü lo ino sholu keu lakhi pini shiani. Itila te ipu thiva, ampe 13, 14 khala chani. Aphagano lo aki lakhi mla ke ni panongu lo aghi be ake, aghi gho pesü ti, itimi qo ye aghi ki, te he tini malam tha. Kemu ti, nikutolo ye aghi ki po itha ngecho aghi gho pesü, aki kungu ti aghi be ake la, mchomi lakhi na. Mchomi lakhi. Ishi pike, ighono ithemu anile shighi kümsülo acheni pu, tipau kümsülo aba ye, amlo imi acheni ke. Aphagano hipau lo, gamra hupananga, hupana pu hupananga, gamra hupo hupananga, hupana pu hupananga, gamra hupo pana pu hupananga piti, gamra, first gamra, second gamra, third gamra, tipau kümtsü je kupzü. Panongu atianuli qo likhi no timi lo ipeghi nani kethono, kütami ye, küpükami kimi kimi qo likhi ipeghi khanani, ishi pike choi. Pa phiu lo ngo ani ye. Atsa tipau chulu ke ni itimi shi akimla. Ighono imlo sükütüve. Ye asü hipau ye. Kuna atsa itoki ishi pipe ani pila. Pazüla ni mki keu mki chemo, puka keu puka chemo. Kala ghoshighi lo kusami shi chemo pu. Eti ina pa phiu lo pe ngo ani keu ti. Ighono ni hardship pe wa ke choi. Kümsü jumo püzü. Atsa le ina pagha pikhi kela. Kumkumo kito animo, tipau huna aza kuki jeshi timi lolo, itimi lolo ngo vecheni ne. Ke atsa le ighono kutoku ishi pe ithama sa keu, ighono akhotoi. Ke ngo tipau qo huno, panongu sasü kho kela tipau huno, aza kuki jeshi püzü. Tipau huno itimi qo pala, iko ishemla ve pe ani kecho. Thumla ve pe ani kecho. Alhou no agho kivi tipau pesü tsüpa keu tipau pe phemla ve pe ani kecho. Ighono ningu ye kutoku pu ima sa kipu ani. Atianuli ye opu ye onga ye agho kütsü. Alhou no keu tsüpa ani no noye tipau ju kimchi lo ani kemo kea. Eni bu hipau ye ighono, alekpela lo ncheni, ninga hipau ye ighono musician shi ncheni, aki kütsa. Eni bu ninga hipau ye, pa khojo ake, pa kiphijo ake, pa memory power jo ake, ipu hipau ye, inga hipau ye, hiye, kirithimi ipeghi nani, ipi nikujo ye ju kimchi lo ani moti, bu tipau gholau no. Atianuli chikamjo ani kemo keti. Shikumto ani kemo keti. Pana iki pana shou pülübelu keu. Tipau noye aptikivi. Pano khajila isü tsülo ani kemo kea. Ighono akhotoku cho kecho, ighono akhotoku cho. Itimi qo ye kumkumo ghashi kümsü kelo. Aye khala me dela. Technology world shiva ke. Ye Alhou no agho tsükeu akijikhipa kümza pu, alakto molono shilu ani ne, kichek bie. Malala. Tiye angai boya Pakistan mi kele ilo hi, Afghanistan mi khala shan jinge cho. Ke ningu no angai bo kisa chulvai. Malala Yousafzai. Anga hipau ye alikana ghi papesü pave kecho. Ke ngo akhoto no ti Muslim country qo lo ye, totimiqo ye phipechemoe ke. Ye nongu ye akila kümla akimi hu thupengikeu, akila kümla shingikeu ke thono, nongu ye aphi ake avipu kaha. Nongu akighithi thulo noku shingikea. Epikeu tipau, ithekeu tulo ghi tipau ani pu, totimiqo pulana phipechemo. Aphikilo pechemo. Ke anga hipau no, pa ye ighono phi shikhikeu, hin shikhikeu alolo akihu, pano tipaqo hu intsümo ke, pano aphikilo ke. Pu kütami ghi totimi, kütamiqo vilo ghi, itimiqo vilo ghi, philo, ipi pano ti shikumto chekecho ke. Alika pesü, pave pesü paye, Adoksha hospital lo ngo. Ikemu tipau huno, aye khakümsü viral shile kheve. Ipu itehi ye, anga hipau no, ighono, totimi, akiphi kudou empower shena. Akiphi kudou empower shipüzü, itimiqo kutomo pelo nighi kaku philpene. She is continuing her advocacy for the 130 million girls. Totimi aye khala itehi million 130 shou no akiphi kilo wa mo bancho. Ikehu anga hipau no UN kutolo ghi upu, United Nations kutolo ghi upu zü, totimi pelo no philpe masai. Totimi pelo no ghi pheno kighithimi shilpe masai, saphemi shilpe masai. Ipi anga hipau no, anga hipau ye timi aphi kene. Anga hipau ye timi aphi. Ke ningu kümsü anga hipau je chulve aghi ishikehu. Itimi kepi jukuna thakivilo. Lothemi kepi jukuna thakivilo, Timotheus le pa keu la. Itimi ke lothemi kepi jukuna thakivilo. Ipi pa keu. Itehi ye ke thalok tsü tikheli shiva itehi ye. Aye khana keu shane na ningu kümsü na. Ithikeu tikheli pu. Ningu na akipu no ta ni tian no ko no. Tikheli mo ko no. Ni zu chengine. Keu khile hemo. Ni tian no ye kümtham toi. Kumtha kemu toi panongu pütsa sa panongu jukuna thakipu kumo kecho. Anga lakhi climate activist Greta pajete lije ye Greta Thunberg ishi pancho. Ampe 15, 16 khala sha nyanga ipa yowe. Kichimim kumpi teenage sha pike. Lothemi kuchomi kumpi ke. Ike anga hipau ye climate activist. Ipu paghi United Nations General Conference kümtsü lo püzü tili speech qo kümtsü tsü. Aye kha hipau ye alomo vini sha ye. Nongu ye, ningu tikheli mqo ono kümsü chuja mo ke sha. Lai. Azü amlu lhoksa, hipaqo atutu lhoksa, azü lhoksa, amlu lhoksa, nongu no hipaqo shikimthe tsümo, hipaqo ghenguno akivi küpüghü pekthe tsümo pu, hipaqo pesü ningu tikheli ngulo pesü tsükela, ningu tikheli mi pügha vini shane. Nongu ye, nongu doglo kila no pükapütsa no, azü mlu hipaqo shikimthe, thakütsüghü, akivi küpüghü shitsa no. Tikheli mqo lo pesü tsülo. Ipi pano advocacy hipaqo shikeu climate activist anga hipau. Ayeghi kha lo ipi püzü shi pano hipaqo shaniwe. Itimi kepi ningu ye jukuna thani kemla. Na ye kha la cha kena. Apu lakhi Indian mi ampe 14, 15 dolo shani. Paghi computer kuto ighono genius epine nyuwa ti. Ikehu, tipaqo ti doctor mqo tsa ke ghono ile ti doctor mqo bishop ke ithulu ani keu, ilo kola atsa khan pimla ve agam ti nongu no injiküm zül ve pension. Pancreas cancer. Apu pile. Reverend, apu. Cancer ajeli kütü tani. Yem ti pancreas cancer pe akeu ye ti lo hi aulo shi kholo. Tine picture ghi juju ake. Alo shi kholo. Ka. Akhiliya. Oh, akhiliya. Le khamna, apu pi khamna akhiliya. Ye ka khikhiu mi ka ti. Nongu na ve thalvesü. Pancreas bange simza kimem zano choke. Pancreas cancer hipau shikeu ye, ti cancer treatment shikeu, tipau lo, ti dawai apithe, cancer pithe tipaqo, pithi masa keu lono, tipaqo dawai qo administer shikela, cancer kütau no hi pancreas cancer pa keu hipau no, ighono shiksa pani. Kongu pa ye kümza kumo itha keu hu, dawai qo akivishi administration chomo kena. Ike apu hipau no, device lakhi pano mla phe püzü. Apu hipau no device lakhi mla phe püzü, doctor miqo sasü collaboration na. Hipaqo pesü administer shikela, device hipau no kigholau no kishi dawai tipaqo, küsüvi tipaqo administration masa kena, detect shi püzü. Ti pano mla phe keu device tipau vecheo no, tishi shiloi. Ighono aje kipi ipu government na, US government na dollar 25,000, 25,000 US dollar. Ye kutomo kene, tipau price pesü patsüpu, paghi itaghi, tipau gholo no kütau field laghi, hipaqo ghenguno azükini shi mla keu tipaqo ithulu ani. Anga lakhi, aje phimuveni kemu, itimiqo jukunatha kivila kemu, itimiqo ighini keu lo ningu no panongu shikumto aye, panongu la kichetsü aye, akivila gholo no panongu qophe aye, ishi, ni tianuli, sakiphem kivimi peghilo nge pikeu gholo no ne tikiche kipe tsangine, ikehu. Anga lakhi Black Life Matter. Ei, thekutolo ti, ighono ye kumo va ikemu, sübui kimi, ya ti ningu no, khaghi Negro piche kemu pana Negro pa te pana khake. Pu pana ye black apa te ighono te achipi. Nivilo black pilo kemu, nivilo Negro pikelo shipilai. Atsa pa ye kai te mu ka ighono, pana zuna pa ba ka ningu khom khune nge choi. Kusha atsa ipo best nivilo ba nge pilai. Ikihu, school qo toi keu lo, momu aqo aho qo toi keu lo, ithemu, ti tsübui kemu qo kitila panongu ye, kothalia thakeu achengina. Keu anga hipau no, Black Life Matter pu paghi ti, social activist. Pu pa ye hipau ghenguno akhala ipe püzü. Hipau ghenguno pa ye muju chile keu. Kümsü ningu ye lakhi thono Alhou no ningu kümtsü aphi pishi lo ke, pa ju kimi lono lo ke, kushe ningu ye kothalia thani kea. Kothakelo le thakelo, kümtsü aqo shikhilo, ipi pa ye social activist, pu kono aje kipi shighi, pu kutomo no pasa phono, titoi aki kili kutomo, panagha khuqolo sighi akeu tipau, ishi totimi lakhi kisa tipau ithulu. Cho, jukunatha kelo no, Alhou no agho kivi pesü tsü no, ulo lakhi lo khüvtsü nikeu khükhü ipeghi lo kemu shiakeu, aqo aho lo, aki kili süghü lo kemu shiakeu, küpanga akeu, kijatha akeu, achipi shimla no akeu, tiqheli mipaqo vecheo no aki kili süghü lo pe masa ngecho. Akivi süghü lo pe masa ngecho. Külakishi süghü lo pe masa ngecho. Kükhakulo süghü lo pe masa ngecho. Tiqheli miti hi peche kiqo ye. Ningu no jupkhu chekeu, ningu saphemi qo ke. Ikeu ningu ye kono akuto shighi. Itimi hipaqo saphelu masa nge. No kugholau no tiaunu kütsü shika cheni kea, sapthu cheni kea, shikumto cheni kea, apazana qo. Cartoon lakhi ishi picture kakulo ithulu ke, ighono tipau ilo shi ithulu, iki imlo lo pa ache ke, iki ishi ado kivi hipau ithulu ke, ya Alhou no, ighini keu lo hipaqo pesü pipedi keu hipau lono ishi amlo lo mtsü she shighi khilu pe kena ipi, ine ishi kümsü lo eno vetha lo ani. Picture tipau lo azana picture ishi kini ani cho side by side picture kini ani pu ti, timi lakhi ighono kumlhomi. Acho phepesü timi khine alaghi lo ti khuchekeu picture tipau ani ke. Pu timi tipau ye atho. Ipu ti picture kini ani ke ti lakhi no aza kingu gha aza kipi. Ike kingu gha ti apu ke anga kela ti sünepe cheni kechoi. Ike tile hi pikeu ghola, pikeu ghola no küta shikeu tipau, aki tipau ithulu kechoi ke aza atughu no. Panga vilo, hujuwe. Nono pihema pa ye, noghi ghula lakhi lo ye hu toive nenge. Ipi pi. Picture akiniu no, hujuwe. Nono pihen no nono kijemi kushimi shiaye, timi hu toi kimi kutomo kuphulu nenge, khakhelu nenge. Ti küta keu vethala nimo ti. Kigholau no ni tianuli motivate shima sakena, empower shima sakena. Confidence tipau build shi tsüluma sakena. self esteem, pa likhi pa sho pukhükbe, aqo hagholo ipekelo ighi mo msamo püzü, akitekhitele sheghi, aphi akela gholo shapna, ushoghili activities gholo shapna mo, khuno no tipaqo develop shisü khuva kena, aqo holo sakpem shi ipeghi nangini. Kijemkshim shi ipeghi nangini, ayepemi ipeghi nangini, akikili süghülungim shi ipeghi nangini keu. Picture tipau lo ishi ithulu kechoi. No pi hema pa no ghi hutoi. Ola lakhi la ya chupe pesüna, timi khine khuve nangini. Shikumto anjem tiye negative kito, negative kito ilo va kecho. Kema aza kini no pike no pi hena. No pi hena, no kijemkshim shaye. Timi hutoi kimi shiloksa maveksa kutomo khakhel ne, kutomo kuphul ne. Tono pi elo, pukapsa lo. Ningu ye kishi, ningu ti anuqo shikumto cheni kea. Kishi khakhe cheni kea. Alhou laghi lono, Alhou sükümsa lono sapil masa ke, ono akhotok cheni. Empowering through faith. Ighono akhotok cheni daghi. Alhou sümo kela ye, tolu kepu kaha ke. Alhou sanguno tolu nani ke, Alhou sükümsa mina Alhou no khakhe cheni ke. Alhou tsa lono, nti anuqo chi, qopthul keu, sapthul keu, empower shi tsula ngemo kea. Ighono akhotok cho kecho. Ighono akhotok cho. Aghu kimi thena palong saphepel masa keu. Alhou sükümsa palong lolo lo phetsül masa keu. Ke khikighi keu, ami kucho palong lolo, Alhou tsa vecho no apti kivi süghi. Panongu lolo pheküsü tsüno, panongu lolo Alhou tsa tipau no xü ipeghi no. Panongu lo kichi tsülpe masa ki ighono akhoto kichi. Empower through faith. Empower our children through faith, through God's word. Ighono akhoto shighi hilehi ithulu ani. Timothy akedo akiniu. Kini Timothy akiniu akedo lakhi ajo punglo. Paul no ighono Timothy paza ngo, pabza kma, Lois ngo, Eunice kma, shekhe keu. Tipau ishi ithulu ani we. Niye omlo tsükhi keu küpülü kümsülu acheni. Amlo tsükhi keu küpülü. Puloni khi keu küpülü. Alolo no ipeghi püzü Alhou pülü keu küpülü. Tipau kümsülu acheni. Khikhi atughushi opuza Lois ngo oza Eunice pamagholo achekeno. Aküpülü tipau aza ngo apuza kma gholo ikhi achekeu kumopu tipau pesü Timothy küxü lo invest ship kutsükeu Paul no ithulu keu kecho. Ke Timothy ye lo timi shi apelo no pa ye sakphela khila iqa wana shi. Kughenguno ti Alhou sümsa keu ke khikighi keu ami kucho. Palolo akihu. Apuza no aza no pülü chekeu küpülü Alhou sümsa chekeu. Tipau piti pesü khuthe no Timothy sapthu keu vecho no Timothy ye palo thela no ighono akughushi shighi Alhou qeu vekeu hilehi pishipo ithulu ani. Ningu ye kigholau no ningu ti anuqo saphe cheni kea. Ighono akhoto shighi ni hipau kümsülu ani. Empower shilu masa keu. Ighono akhoto no ni tsa. Eno ni no xü pesü pi masa keu. Hikma ighono ni akhoto shighi kümsülu ani. O tsa kütau, ushoghili kütau ye ki shiveni. Ati anu ye lai. Panongu ye tihi ye observation. Phiju akeu, puju akeu, tokhudo ke, nono keu mlani, nono keu piani, nono keu shiani kena, panongu atsa pe amo keu mlo, ke toi, amlo lo gho pusungu ani na. Amlo lo gho pusungu ani pa nyo, chipu nono, xü kivi, xü pesü piyaghi, pogolo lo xü ipeghi nani. Nono, ushoghi loksa, kumo keu laghi, alhoplo kumo keu laghi lono xü pesü piyaghi ye, tipau lono paghi ipeghi ni kutu ani ke. Atsa le, eno nü xü pesü piyakeu apaza qo akhoto shighi, ighono akhoto shighi kümsülu ani. Atsa kivi tomo pesü itimiqo saphelu kepu, qophelu kepu tomo ani. Hipaqo ishi no lakhi kini pitsüni shiani atsa thikini hiyene, kigholau no ni ti anuqo empower shilu masa kena. No ye kiu kiu mu shilu kepu ani. Atsa hipaqo pesü ati anuqo khajilo pesü tsülo. O likhi no ye shilu nani kepi o likhi o shu pükhu belo, momu pulu bivilo, ipi ati anuqo shi kumtolu masa keu ani. No ye aye khala akikili sighi luni kimi timi ke. Ipi ati anuqo kini mlolo pisütsü lo. Pükapütsa lo nono kümsa keu tolumo ke thaqhilo. Ipi panongu lo pitsü lo. Olikeu shou pulu belo. No ye aküküpüna lo akivi sighi lu chekemi ke. Lai. You are a problem solver. Aküküpüna. Tipau lo nono akikili sighi lu chekeu ke. Ipi itimiqo pano khaji lo pisütsü masai. Shipini veke gholo kela panongu lo pilma sakeu ye, aghola akivi lo pilma sakeu ye, ye shikipini hipau ye, thua keu tukhu dolo, timi khükhülüghi hipaqo, acheni ke kemo, akikili sighi luni ke ghono, akivi kutomo no, ulunani ke pikeu, gholo no panongu shikithe tsülma sakeu ani. No ye ghono akhotomi ke. Ipi ati anuqo kini lo pisütsü masani. No ye kikimiye, apazau kikimiye ye, no ye oghono ye kupu kuno kepikeu, panongu lo naghi tipaqo ithulu pe masakeu ani. No ye ghono amlo kumtomi ke, ipi ati anuqo lo pilma sakeu ani. Aye khaye otokeu kükümsü mlo avepu shi ani. Ipikeu ati anuqo khaji lo pisütsü masakeu ani. Nono ighono ghicheghi pe shi mla keu gholo lakhi lo tipau ye akhati khochunani ke. Ipi ati anuqo khaji lo pisütsü masakeu ani. No ye akiviu akikili ovecheo no kutomo aye khala sighi lunani ke. Ipi ati anuqo khaji lo pisütsü masakeu ani. Hitokeu kümza kumani we, kümza kumani. Kemo, a doctor molono, o, thipo kumlopu. Ashikiki doi, anye boi nye lei. Pini nguna ati anu lombi ke tia, akivi sighi luni ke aloksa sighi luni ke. Kishelu lo apazana qo, kigholo no ningu ye ningu tianu qo, shikumto masani kea, ikhi masani kea, qopthu masani kea, sapepthu masani kea. Ighono akhoto kuchou kene, atsa le, eno nino khipe süpia keu, ighono akhoto kuchou shighi ithulu ani tighono. Ilihi, Alhou tsa lono mütsümishei shighi pivekeu toi. Achipiu lakhi lono, ati anu qophe püthülo. Tishi aye pano kichimi shive namu, pa ye tipau lono kilemu tsüghüsüsü uve monane. Atsa tipau huno, panongu lolo. Ishi küsübisü auveni nipu, tipaqo huno, panongu saphesüsü uveni akecho. Putpogho lono ithughi aye, aqo holo akikili kutomo sighi lu kepu ani. Niqo niho ye kümza kumo sani. Ighono, tiqheli mqo vilo akipimi khu ani. Ni do ni ghulo kilo no. Ningu no aküsü kümza kumo kughulo pheva tsae. Pa aküsü tipau huno nongu no pekshi süsü uni kutu ani. Ikemu pukhu kije ani, tihemu ningu no Alhou lo khaide igheno, Alhou vilo akipini khono, ni tianu qo, laghi kiche pivitsü lo aye, niqo niho lo, panongu vecheo no akikili, transformation, ashaghunu naghila, akikili kutomo, sighi luni keu, ningu lajupu, pukhu kibe pano sho ani. Itimiqo, Alhou ye, ighono nongu kimiye chekeu nongu no ithi ani. Itimiqo lo khakevelo, ilau ighipelo, kiche kipelae. Ono no itimi hipau toimo vena shiaye no ye kungugha. Ye kipelo no ye umla nani. Ighono Alhou ye nongu akughupu shi acheni. Pa Alhou ye, pa utukhu, pa kimiji. Aza tita loqo aphila namo. No punu phila namo. Alhou ye oghenguno, akimiji khiva tsa kene. Tighenguno noghi, Alhou sükümsa lolo pighilo. Teacher qo no, khodo shighi, lothe mpha, iti mpha. Hikma ye ningu ye kilemu juku choki buk bokina pazana qone. Ichei me buzü, oti aluli timi kughulo phetsüni ki ghenguno, ado ajitsa, khwa ajitsa, khwa kirin shi buzü, saphan gine. Ikihu, iti mphana, lothe mphana. Akibughi shiani ki apazana qo ighibu kulo jile silaba, yongele, ya kihu. Te akivi shini shamo kecho. Te teacher qo shikumto tsa mva kecho. Tipau kikhi ye kushinkia, panono kukugholana, akibughi sham saphe tsam pano gothono ipikeu dilo uva kine. Kemo ni tianuqo pulo nighi panongu shikumto no pano empower shipüzü ighini keu lo aqo holo. Ajo aje kivi shi khipeghi püzü, ami kucho shi khipeghi püzü, kije kushimi shi khipeghi püzü, Nagami, Indian mi, Sakpemi shi khipeghi püzü, aki kili sighil peghi pu, olo kümsü, olo kümsü agha ye. Nikujo ye apha hikmala khoto shighi. Chena apha küta ye khoto kungu ye pe amo kimu, ti khili ki pha keu, pha keu hulai. Ningu ye paqo lo ighono kuloji kivi tsüma sa keu, ighono khoto shi ani kecho. Ye teacher noqo shikimthe ani. Sakpemi qo shikimthe ani. Ado aji küpüza kumo. Ti khili msa pheni keu imla mva kecho, ningu ithe ani ke. Ikeu pano küpüghü lo. Pano no küpüghü shikeu lo. Kilehi kimiye tsüpüzü. Kuloji kivi tsülo. Itimiqo pelo nighi. Ei, püzana ye. Ni ighono akhoto shinge ipi, atianuqo pulo ithulu pekeu ye, ighono akhoto kene, te panongu empower shi ani kecho. Panongu ye akhoto mge pikeu, panongu pulo ni ithulu pe ani kecho. Ishi kehu, apaza qo pulo ghi tipau, alo kümsü asüpeni keno, aküpüghü jeli ku, itimi phano shikelo, lotemi phano shikelo, ighi tsülo pikeu lo kelo, amlo kighi shighi igheno, itimiqo shikumto tsüle, lotemiqo shikumto tsüle, keghengu ighini keu jukucho, niu Sakpemi hipaqo. Impact tipau ave cheni ne. Ni akhoto mo ye ipikeu alulo ave pa, amlo kishi kupu tipaqo alulo ave pa ye, timi lo ipeghi lo nike mo kena, noghi ishi kümsü julo. Itimiqo, atsa hipau pesü no kümgha tsü ani Philippian mi akedo 4 ajo 13. Kristo no ishi kumto keu vecheono niye thokha shilunani. I can do all things through Christ who strengthens me. Atsa hipau nongu lo khileni. Ipa khütkhüdo keu keu sholo pinamo. Ye tugha Saitan no, ye no inamo ke no tomla ke no ye akpilo timi phaluchemo ke. Ipi, ololo tipaqo ighi aye. Alo tsa hipau kümsü lo. Jisü Kristo no ishi kumto keu vecheono niye hipaqo overcome shilunani. Niye tolunani. Eno Alhou no ipu no khipeni shiakeu, pa jukuvuqo no khipeni shiakeu, khilunani. Ipi nono Alhou tsa hipaqo no, ololo khipüzü. Tugha Saitan sasü fight back shiaye, tugha Saitan ye olono povenani, pa ye omsanani. Ipa Alhou kimiye osho keu ani keno, ghula lakhi lono ye, khüvütsüni, kijemi kushimi Sakpemi kivimi, ajo aje kivimi, Nagami, ashila ghulo Sakpeni kemi, ilo hi peghi mlani kene, ishi kehu. No pulo nighi atsa hipaqo, alolo khilupüzü. Ighini keu lo nongu vecheono, aki kini kümza kuma aqo haghulo sighi peni keghenguno, ikighini pa pesü nongu sho petsü ani. Ampeu Alhou no ningu kümtsü kümgha tsü khapeni. Ningu Alhou shikimthe no ikhau keu shini shiani. Ado hipau aye khana World Sunday School Day, küpülümi, Christianmiqo no ikhilu akeu tsala hipau vecheo. Aye khala, itimiqo, alokütsü shighi, ningu apaza noqo no inkulu masa keu ye, alokütsü shighi Alhou pulo lono, atsa ale kive kusheghi le kive chono, qo phelo no, itimi akükütsü no, panongu pulo nighi ighini keu lo, aqo aholo akikili transformation, asha ongküsü sa keu kitimo kukhuma keu, kimthi kila keu hipaqo lono, panongu vecheono, kila kishi, akikili akivi, qinheki, qighai keu, kutbo kivi keu, hipaqo süghü peni keghono shi, aye khala, itimiqo ghono inikütsü. Isina, akübo keu kithi süsü kena, kümtsü ghono inikütsü. New Children Pastor, ligholo, amqo alo jisüpüzü mla kha kimi panongu ghono inikütsü. Azükini alo shikthelo püzü hitoi, ni tian liqo saphe akeu lo, Ampeu Alhou no panongu khüla kümgha tsü peni keghono, tishi inikhono ningu. Ikhau keu shini. Alhou she. Ayeghi khana ishi. Tugha khani kiphi kilo wa akimi. Kümgha tsüghi itimiqo tsala hipau ikhilu akeu lo. Alo kivi shi sina. Children Department vecheono akübüghü kivi kithena. Ni pulo nighi ahukulu shi akübülu lo sasü kubo shilupe ke. Shishena shikimthi kebesü no sani Ampeu. Alhou. Ningu apaza noqo pulo nighi. Aghungu lokütsü khapupüzü. Atsa ale ghusho ghile kishi. Itimi pütsa masa, saphe masa, khüpesü piya masa kena. Atsa lakhi petsü la. Ni likhi ni phia, ni shini ngo ipo hektsü kighi pesü na. Itimi hipaqo, ni tialu hipaqo, saphe pütolo, qophe pütolo peni keghono no shikimthi ani. Ighini keu lo, hipaqo no, ni sapheni kuto ani. Ni shelo shighi, panongu no, Aqo aholo sapheni kutoani, puthugho kutoani, Ampeu. Ikemu tishini kighenguno itehina ningu apaza noqo no pana küxü lo akivi mla khumo kithakhila ye timi phaluni kutoamoe. Aqo ahoghulo ipeghluni kutoamoe. Ampeu, o kimiji tipau shiküpütsüluni kutoamoe. Apaza noqo Alhou zülo apia shikupumi shiveni cheni. Tighenguno ningu kümsü vilo nighi alo kütsü shipüzü taghi. Aghungu lo kütsü küsü küphana, aküpülü lono, Alhou sükümsa lono, Alhou no xüpeni shiakeu, mlapeni shiakeu lono, ni tiano hipaqo sape pthulu kepu shighi nono, ningu apaza noqo kümgha tsüpeni, no shikimthi ani. Isina, aküpüghü kivi shipüzü, alo kivi shi aküpülü lono shinipi lono ghi, o sasü kubo shulupe keghono, o shikimthi. Ni küpüghü kümtsa shi hove püzü hile ne khasi pivini ke. Alhou no, o kükümgha ighi ningu lo thulakhi khe kükha tsüpeni. Jisü ki kheu jalono apu Alhou vilo qhijini khwani. Amen. Shilu.